Okumara emyaka yoona, Kashongye etwire neegira akaruuru katwire kaine obwimukiiro ahu pooriisi erikuhika n'okukwata abantu hamwe n'okubateera tiyagaasi. Genesiyo n'abandi batuura barugayo bayoreka obutashemererwa aha barikwebembera nrm omuri Kiruhura okuremwa kubinga abaatereise akaruuru akaahweire ngu bakaba bari abashuma ekyakareeteiremu obwimukyero. Tobaasa kugira ngu omuntu wamubinga ahabw'ebi yaakozire, petitions oziine, okamubinga okataho omusya okamuha tools of instruments of power ngu zingazi waaba abingirwe. Noha nshonga ki ngu ogu owaaba abingirwe akaba abingirwe omu muhanda murungi. Ku turaabe twine sub counties ibiri, registrars b'amagomborora, sayidi etwarwa ondiijo n'endiijo etwarwa ondiijo kwenda kubaransinga ekintu. Barekye kuza okwe bakakura ngu ngaaha ogu titwamwetegyereza, iwe ou orikumwetegyereza oizire ryari aha? Nibagira ngu nrm eya Kiruhura terikufayo ebirikuba omu buruuru, ekirikuguma nikicumbagiza abahagizi b'ekibiina. Itwe nitukunda nrm tukagyonka tugikoreiremu, tugisavingyemu kandi tugihagire. Kwonka ninshaba ngu our president Museveni and all leadership y'eihanga eri ereebe enshonga za Kashongi ngu zitusaasize. Aba Kashongi baikizibwa bateera obururu nk'oku barikwenda, owaasinga weena n'omwebembezi. Kwonka ekibi n'okukukwata bakakombeera. We ori omuhandiiki w'ekibiina ahabwa Kitura nk'egomborora naagira ngu n'obu araabe ari omwebembezi omu kibiina beitu nawe tarikuheebwa kagisha kugira eki yaagamba. N'omu ofiisi ebimwe nimba ntarikubimanya, ntakakubwira ngu amaziina ag'omu ofiisi ningamanya. Nindeeba amaziina gaagyenda haija amakuru haija amasya agu turikuta ngu twata bagateera ago tibakugaikiza ngu gaazaho. Nikitusaasa kureba ngu twaba nituteera amaziina bakagateera. Enshonga y'okubinga abarikuteeza akaruuru hamwe n'okukyebera enkarara, ori disiturikiti NRM Registrar Alex Katamba yaakigambaho. Eky'amaani eki tutaireho aha muheru gwa registration ekibanza Orwamukaaga shaaha ikumi, every village neeza kugiraho baraza. Neeza kugiraho baraza buri village registrar naashomera abantu boona ab'ekyaro aho, abantu boona abahandiikire omu register. Ocekinga okishanga omu bakugura okishanga otarimu bagira ngu oije oreete endagamuntu bakuhandiike. Naagira ngu bakahandiika za petishoni barikwetomboitera abayetabire omu mivuyo Beitu kikyabatangaariza okureeba bakarekwaho omu myanya yaabo. Gashakwa Paulo Turyamureeba.